Sziasztok, üdvözlök mindenkit, folytassuk a Valhallát. Na ugye ott tartottunk, hogy átjöttünk, nem tudom én hova, Nottinghambe. És most vele kell sétálnunk egyet. Valaki elég jól érzi magát ott lent. Elég fürge az öreg. Azért meg kell hagyni. I've traveled far spilling the dew of slaughter. A reputation is the price of victory. Nem tudom, hova megyünk vele. Igen, itt van lent egy kikötő. Nem tudom, hogy itt találtunk-e meg a... ez jól néz ki. Várj egy picit. Nem, ő jön bele. Ready the sea beasts. Eivor Wolfkist is here to escort us upriver. Aha. Jó, én azt értem, csak nincs itt a hajónk. Menjünk ezekkel? Na gyere! Akkor nem jön. Bocs, nem akartalak belökni. Aztán értem, hogy menjünk velük, de... mivel? Mivel kéne tovább mennünk nekünk? A hajónkat azt ott hagytuk túl valahol. Ide tudjuk hívni őket vajon? Nem, gyors utazni tudunk ide. Mondjuk nem ezt akartam, de mindegy. Kíváncsi vagyok, hogy milyen gyors lesz a gyors utazás, hiszen ott állunk tulajdonképpen azon a ponton. Csak a hajót kell idehozni. Egész gyors volt. Na, ebbe ezek beszállsz. You spun many epic yarns for us over the hearth Ja, hogy őket kell elkísérni. but I do not remember you telling us how you came to serve him a Jarl. Is it a tale worth telling? It is, but a sad Na jöttek, vagy nem jöttek? I suppose I was the age you are now. Skadi had sent us a harsh winter Ott vannak much of our valakik. clan was starving. To feed us, my family incurred a large work debt. But my youth rendered me too proud to pay it off. I wanted to raid, not toil. For my failure, Hemming Jarl could have taken what he wanted from my family. Picks ashore! Protect the convoy! Fire! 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 De jó. Ready! Fire! Fire! Bows! Fire! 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 Jó, nem maradt több izé. Na jó. Menjünk, azt intézzük el a dolgot máshogy. Igen, hol maradt itt még ember? Ez az, ezt meg föl kellett robbantanom. Nagyon muszáj volt.
Tényleg? Ott van még egy. Szevasz! Jó, szerintem nem, mégse égett el. Na, szerintem most már égett. Nyugi van, még nem értem vissza a hajóhoz. Ez az, üssetek el, mindketten. Nyugodtan. Ott is vannak, rohadjanak meg. Ready, bows! Fire! Picks on the rich! Guard the convoy! Fire! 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 Oké, egy része megvan. Fire! Fire! Na, másik oldal. Fire! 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 De itt kimaradt még. Fire! Fire! Ready! Fire! Bows! The convoy remains wolf-kissed. Oars! Back us around! The convoys laid bare! Hemingegard Ready! will be pleased. Fire! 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 Nem találok el semmit, nem hiszem el. Sing us a song! Na, mehet az ének. Milyen messze kell még mennünk? 250-re. Ott is van valami. Az is egy kikötő lehet szerintem. Vagy nem az? Ide jövünk. Dock the ship here! Hold on. Na most nem jönnek, vagy mi van? Eltévedtek? Útközben. Na gyertek már! És mi tart ilyen sokáig? Na, megértek. Végre ideért mindkettő. I have orders to go to Stoneberg, but our camp is Stoneberg. Még Stonebergba. Merre kell menni? Nem erre. Talán erre. Aha, vagy aha. Szerintem aha. Szerintem jó felé jöttünk. Ott van fönn egy vár. Vagy valami hasonló. Ó, nem, szerintem ez izé lesz. Ez egy támadás lesz szerintem. Szevasz! Your son sent for Üdvözöllek. me, Hemminger Jarl. One of the happier messages I have had in England.
I wish I could expand on this happiness with good news. But we are in the center of a storm. And yet, my old heart sings great songs at the sight of you. You look good, Eivor. Köszönöm szépen. My heart sings as well. It is good to see you again. Yours is a poet's heart, I am told. What a mix. Movement on the walls! Mozgás van a falon. Must end this soon. Before the weather. The whole of my clan would... No need. These men are flies for... Even now, Tryggvi rides for Stonebur. Should any pigs escape. It will all be ended by this time tomorrow. You have known me as your Jarl for an age. And I have known and loved you all since you were babes. An easy burden to... Let's hope you fight better than you age, old friend. You are not slurring, Willy. Have you mislaid your ale? Today, you do not fight for me. Not for each other. Harcoljatok a gyerekeitekért. Tryggvi and Eivor have brought us arrows and oil to bring firelight to the Picts. To feed the first to signal from the top of that tower, their war chief's weapon in hand, drinks my mead. Thor's beard. It's good to see you. Oh, is it? Or have you come to snatch glory from my You can have your glory, Willy. I'm here to support you and your... Such humility. Where is the Eivor I once knew? For... And knew alike. East. Na, akkor. Hol lehet? Show me. Ott van bent valahol. Oké. Best not to draw attention here. No doubt he will be well fortified. Look for him on high ground. I will have his head for Szevasz. him, Jarl. Billy and the wolf. Na, ennek volt egy feje. Nem akartam itt lejönni ez miatt, de... Oké. Na, ez meg volt. Csak óvatosan, jó? Na, ez megvan. Na hát akkor menjünk be. Oké. There, the chief. Szevasz! The chief will make a stand in the tower. Oké, na ez is megvan. Oké, ő is megvan. Szevasztok! Azt hiszem én körbe megyek. Na, ez az. Akartam mondani, hogyha egyszer eltaláltam volna a lábát. Na, ez is megvan.
must be barred. Aha, ez zárva van. Szevasz! Oké, egy megvan. Jó, szevasz. Aha. És ő fönt volt a levegőben, vagy mi? Szevasz. Szevasz, Gege. Hát Gege meghalt. Milyen dárda van nálunk? You're injured. No, stop. I'm fine. There is more blood here than injury. Hopp, igen, ő eléggé I megsérült. cannot heal you, Hemminger. Only care and bandages. My clan fought well, did they not? You saw it. The heart in these people. How they rallied behind their Jarl. You have that effect on men. They trust you. And they love my son all. Na, ki volt az, aki fölmászott a falon? Meg vissza. It's the trust of our Danes. And I am running out of time to persuade them. You are sick. And you accept it. Unlike my son, he thinks me immortal because Ez mit steppel? he does not want what I have to give him. Was it Willi who summoned me? Or you, Hemminger? I thought you would come faster if it was Willy's name you heard first. I need your wisdom, Eivor. Your discretion. You have it. There will be a thing soon, in which the nobles must name a new Jarl. And I am torn. I would have my son follow in my steps, but he is reluctant. He follows his what others. Ő követi a harcos szívét. A fine man with a mind for leadership, but his lineage is tattered. Tryggvi is wise and has a keen mind to lead. At the Alding, no one would doubt his succession if he was named. Your sight is clear and your mind is sharp. Let that guide your thinking in the days to. Vili departs for kinder downfall soon. Ride with him and talk like old friends. If I see any Valkyries lurking nearby, I will Szóval akkor most send them Willivel away. kell majd mennem. Willit kell I can követnem. fight them off a while longer. Waits below A4. Na, viszont... Ha, szóval te voltál az. Ennek itt kellett valahol lennie. Csak kintről lehet talán bemenni.
Akkor nem kintről. Na, itt menjünk egyszer fel. Menjünk itt be ezen az ablakon. Aha. Szóval akkor itt. Na, egy megvan. A másik hol lehet? Az valahol itt van fölöttünk. Jó, na mindegy, menjünk le. Menjünk le, és menjünk tovább. Szevasz, Willy. Willy, There you are. Come. Ride with me to the falls. They are Freya's gift. all right, but if I don't faint at the sight of them. You fight with impressive skill, I should say. I taught you well, I think. You taught me to fight empty air, Willy, and trees and snowdrifts and the like. No, I am certain I saved you from a snowdrift once, and a murderous. Na. Én megvárja, még én ide fölmászok. I saved you from a snowdrift once, and a murder. Csak megvárja. Legalábbis remélem. Na, nyissuk ki a ládát. Menjünk föl. Megvilágítottuk. Nem tudom, hogy kell, de... De világít és kész. Na, hol van Willy? Jó, itt vár még. Meghaltam. Nem. Pedig már azt hittem, hogy meghaltam. Oh, I am certain I saved you from a snowdrift. És nem tudtam, hogy honnan jön hirtelen. No, I am certain I saved you from a snowdrift once. Oops. And a murderous tree. That's Majdnem how elütöttük I- szegény őzikét. Any man who would call a tree murderous is a man who has had one too many blows on the head. That house Itt van egy tábor. was the broken wall in Norway on the road to my uncle's. Remember? I do. I remember the bite of that winter's chill as we sheltered from the wind for hours. It was you who got us stuck there. Searching for the chickens you let loose before the Yule feast. I'll have you remember. Na, hova megyünk már vele? It is good to ride with you again, Arstic. I told you that was meant to be a dragon's tail. It was a woody little twig in my eyes. No dragon's tail. Must I remind you of your own disrobed adventures in the pre-dawn streets of Na, talán oda. Eivor the Pantless, Nem biztos, a head de majd soaked kiderül. with mead, and many pockets full of vomit. Dragon's tail it was Hopp, then. várj egy picit. Állj meg, légy oly kedves. Not afraid you might Oké, mehetünk. Mehetünk tovább. sure you want my father's mead. Stoneber, was Tryggve not sent there by father to help? Yeah,
We must go. Stoneberget kell elérnünk. Na, mi történt itt? Eivor! What happened? I came too late to stop this. The Picts set fires and ran. They mean to spite us. There are more people trapped within. Tend the wounded. We'll get... Na, menjünk, szabadítsuk ki az embereit. Igen, itt van valaki. Thank you, stranger. I thought this was my last day on Midgard. Help us, please. We're stuck on my brother's sick leave. Nem akartam felmenni. Na, menjetek ki. De és ez hol van? Move! Get to safety! Ez az égek, de jó. De hogy ez itt van bent? Na, menjünk ki. Thank you. Thank you. There are others. Anyone! Save my family! They're in here! Save my wife, not me! My wife! Save her! Oh, my dear Hilda. Why? I cannot live without you. I can't. Ja, oda már nem megyek vissza. Keresünk még épületet. Oh, my dear Hilda. I cannot bear to go on. Forgive me. There's nothing you can do now. Get to safety. Oh, quickly, please! Na, gyere! Eivor! Eivor, where are you? Get over here! Leave your things. Get to Tryggvi. We'll be safe with him. Billy! Where are you? Ott van Billy. Billy! Where are you? Itt van fönn. Answer me! Megtaláltam, itt van fönn. We need to clear a path! Oké. Na, hozzuk ki I őket. will get the man, Eivor. You carry the woman. Shit! Na, hova vigyük őket? Niflheim will have to wait. You are staying here today. Oh, thank thee, all father. Hold on to me. Jó, I can ide get you visszük out. ki. Kint vannak. Thank you, Willie. Thank you. I thought I might have to rescue you, Willy. Had I died, it would have been my time. My fate is all... I'm sorry, but you cannot endanger yourselves like this, lords. You have people to lead, a future to consider. The old man has wisdom, Willy. You have the full weight of this clan on your back. My father carries that weight. I do the fighting and feasting, and I am expert, and it's good to have you watching my back again.
You see what I deal with, Eivor? The mind of a troll in the body of an Aesir. Still the same arse stick as when we were... I'll never change. This is hardly the time for lightness, you two. We have many Itcher to come. Well, that is your domain, Trigby. I don't wish to be... The waters at Kinderdunfall will soothe my wounds. My father needs me. Willy, stop! Eivor, wait a moment. Oké, várjuk egy The kicsit. Jarl has confided in you about his health. He has. He said Willy wasn't taken. Willy lives in another world entirely right now. He is cracked inside and will not face the full truth. And how are you? Have you braced yourself for what is to come? I have made my peace with the future. Yes. Worry yourself with the wounded here. I will talk to Willy myself. Na, akkor menjünk Kinderdunfallhoz. De mit bujkáltál itt? Ő mit bujkált itt benne ezzel a bokrokba? Nem volt szép tőle. Hol tartottunk? Na, most mi van? Miért nem tudok fákját gyújtani? Ja. Kihoztuk a követ. Igen. Most tudom ezt arrébb húzni. És már beférek mellette? Be. Oké. Nem tudom, hogy itt... De jó. Na szóval ide nem kellett volna leesni. Ez van az első dolog. A másik meg, hogy... Hogy lehet oda fölmenni? Innen jöttünk, igaz? Nem innen jöttünk. Ups. Hát nem biztos, hogy most... Vagy de? Hát nem biztos, hogy ki kellett volna jönni, na mindegy. Kijöttünk. Na és akkor menjünk tovább. Willy was right. The Kinderdunfall is beautiful. Now where is... Igen, és merre lehet? Benne a Willy was barlangba. right. The Kinderdunfall is beautiful. Szerintem. Now where is he? Föl lehet menni oda? Mondjuk lóval. Föl. Hát nem biztos, hogy a ló végig fölmegy. De igen. Itt van. Eivor, you found my secret hoard. I would be deaf to have not heard your singing. Your crow's crackle could awaken the dead. Ha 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 ha. These skirmishes with the pigs, they've worn you down. Not at all. The more scars, the better the boast. But look at my father.
A battle-worn veteran carved up like a goat. Not a metaphor I'd use just now. Not in his state. These waters are magnificent, no? They comfort and heal. They are Freya's gift to man. Billy, you need to face it. Your father is dying. When he departs for the corpse hall, you will take his place, as expected. The novelty of this soggy north has worn on me, Eivor. Too warm for winter living, too cold for summer. I've heard Mercia is more temperate. Dense forests, bright colors, thriving streams. Is that how it is in your settlement? Apát You haldoklik. defy a long tradition, Billy. The son takes after his father. Eivor. Mondjad, mi a I baj? have my own reasons to see you made Jarl. The Raven clan wants friends in England. You are among my very best. You do not need me in that seat to secure an alliance. You and Sigurd are beloved here. Your father's dying, Billy. Now is the time to get your house in order. It is not my house. It is the clan's house, and the clan will decide. You have a chance to end on good terms with your father. I wasn't afforded the same. Billy, come off! Another attack? It's your father. He hasn't got long. Come to the longhouse. Na, Imperial vissza kell menni a is Longhouse-ba. dead. I must see him before he goes. Na, hol a paci? Ott is volt valaki, aki meg akar támadni. Vagy valami. A Longhouse az ott van fenn. Az egyszer biztos. Ez a Longhouse itt fent. Will Hemminger Jarl go to heaven, Mother? Azt hiszem gyalog egyszerűbb lesz. Oh, dear Hemminger. Na, mi van vele? To see you both together again like this. It recalls days long past. Makes me feel young again. Hold on to that feeling and take it with you to the Hall of the Slain. You have become a great warrior, Eivor. A warrior and a leader. Worth song and virtue. I had many good teachers, Hemminger Jarl. You, chief among them. I beg of you now, do not let my lessons die. The seer is on her way, Father. She has remedies for you. Cures and charms. Charms. Held you here, really. In one, I've watched you grow. A dirty-haired boy. Oké. And I am. No matter. Azt hiszem, ő elment. Father, Willi. We must prepare for the funeral. I'll send for my clan. You call on the nobles of the Shire. Na, ő azt hiszem eltávozott az élők sorából.
Eltelt egy jó pár nap, ha jól láttam. The nobles have begun to arrive. Tryggve needs our help to see this through. We will be at the funeral pyre, overlooking the village. Na. Hey, hold on, you. Nem ott lehet bemenni. Hol lehet bemenni a másik oldalt? Itt. Most mit csinálsz? De most tényleg. De... Esküszöm, ez bolond. Na végre. És ezt most miért nem tudom felvenni? Hát jó. Akkor mindegy. Van bent valami levél. Az mi lehet? Oké, és akkor... Na, menjünk oda ki valahova. I need your eyes, my friend. Ott van valahol fönt. Ja, vaddisznók vannak itt. Oda kell fölmenni a tetőre, gondolom. Úgyhogy itt én fölmászok. Akkor nem pont ott, hanem egy kicsit odébb, de fölmászok. A worthy pyre for Hemminger Jarl. His journey to the halls will be heralded by roaring flames. Na, megtaláltuk. Sunniva, thank you for coming. Ez fura volt. Ez elég hülyen nézett ki. The sight of old friends left. We came as soon as we heard, bearing gifts for Hemminger Jarl. The celebration will last many days. How soon shall we begin? The pyre's construction is underway, and all of our guests are lodged and welcomed. We could begin shortly. Good. You handled this well. I pledged my life's oath to Hemminger Jarl. There is nothing I would not do for him. The Althing must be held when the week is out and the funeral is done. The nobles of this shire will name Vili the Jarl of our clan. This assumes they will be sober after a week of drinking and weeping. It will be a grand funeral. Father will have a clear view of his lands from here. The flames will burn bright and tall for all the Shire to see. You've done well, Tryggve. This was his favorite spot in the Shire. I suppose we should get started. Our guests need looking up. I will look for you later to save you from them once the... You are a true gift, Eivor. Tryggve is Hemthorp's rock. With him around, the city can keep its peace. He's a good man. When did you have time to make a funeral gift? It was something I had her... I brought a gift from the Raven clan. I stored it at the watchtower on the far side of Hemthorp. Very kind, thank you. I should look over the gift first. It must be worthy of Hemminger Jarl. There's a heaviness to your look, Eivor.
Himminger desired my counsel before he died. Wanted my opinion on the future of this clan's leadership. That would be Willy, would it not? If tradition held, yes. Tryggvi has tasked me to help the Volva with the sacrifices. Could we speak with her? It is a good idea, but let's set scouts around the village. The people here must mourn in safety. Na, akkor merre tovább? Oké, kaptunk még 2 skill pointot. És akkor... Ez merre lehet tőlünk? Nézzük, van itt egy küldetés, itt egy, meg itt egy. Akkor először kezdjük ott, fent. És akkor szépen végigcsináljuk mind a 3-at. Aha, az ott van valahol. Akkor még egyenesen tovább. Eljönnek a vaddisznók. Így meg akarnak enni. Mint mindig. Itt van benne. Hopp, ott volt valami az asztalon. You are the wolf-kissed one. I struggle with the choice Hemminger left for me. I would have your counsel. A slaughter must be made. Many sheep at the bottom of the sleeping Jotun. Before the pipe. Follow. Na, hova megyünk? Hol lehet lelőni a birkát? Come, creatures. You are to serve the gods and bid them welcome our beloved Hemmingerjarl with ale and open arms. Bocsi, nyuszi. Kell a szörméd. A bőröd. Do you have the gift of foresight, seer? Can you augur what is to come? I see what need be seen, when it need be. A great gift. A great burden. Did Hemminger Jarl consult you often? Did he unburden his woes? We spoke of. Ezért nem lehetett lelőni a birkákat, mert őket most föl kell vinnünk valahova. More burdens than he brought. He worried about the future of his clan. About who would be Jarl. Speak less, lest our words draw foul spirits to dog us. As you wish. Itt is van fönt egy ilyen valami. Volva, Your heart is restless, your mind clouded. You seek more than a guarantee of good omens. I seek the gods' wisdom. You wish to know who would best serve this clan as Jarl. I do. Between Vili and Tryggvi, there's no clear choice. We stand in the shadow of the giant, the great keeper of secrets. Here, you'll ascend the sleeping Jotun, consume the waters, and meditate at its peak. Do not seek answers to your questions. Na.
go, Sunan. Na, akkor először menjünk oda fel. Aztán nézzünk körbe. Na, még följebb. This is the summit. Na, Seek an answer. I should először is ezt, és csak majd csak utána nézünk, vagyis hogy utána folytatunk. Na, folytatjuk a küldetést. Csak ki tudom nyögni. De jó felé jöttünk, mert nekünk pont ide kellett fölni a tetőre. Csak itt meditáljunk. Mi történik most? Még megjött Odin. Hemming Ja Ayar. nem, Hemming jár. Is it truly you? Of spirit, not of flesh. Why have you not reached Odin's hall? Igen, miért van Odin, vagy miért nem Odinnál van? I will in time. As the flames of my pyre burn, I will ride the path of wood smoke to the All-Father's Hall of Champions. I am grateful to see you once more, Jarl. I struggle with the task you set before me. To choose your aid. One man is beloved, but does not want the task. The other man is fit for the task, but is not favored. I could not give you any more counsel in life, Eivor. So too in death. Forget wise counsel and rational arguments. What does your heart tell you? My heart is stopped. It says This should not be my decision, Hemminger. The choice was always yours to make. You were their chief. as Sigurd is your chief. But that does not quench your appetite for glory as you covet his place of... I do not seek to replace Sigurd. Fate weaved our futures long ago. We're only following its pattern. Yet you see it coming. You... Shall I renounce my fate then? Abandon the path to glory I... No. I want you to die in defense of it. Most meg kell küzdenem vele. Miért? This is not how I remember you. Na, nekem megint miért cserélődött fel a kettő? Szevasz! Ó, francba. Visszafeladónak. Na, menjünk. Te most mit csinálsz?
me too soon, Hemminger Jarl. Your Shire's fate is uncertain. I trusted you Az is to vissza. make the right decision. I still do. Így. De miért már megint, miért ugrasz le? Nem értem ezt a csajt, esküszöm. Ow. This is how I remember you. This is why I fight so well. This is not how I remember you. You left me too soon, Hemminger Jarl. Your Shire's fate is uncertain. I trusted you to make the right decision. I still do. Na, meghalt. Kész, ennyi. You Pedig pushed egyszer me, vesztettünk. Hemminger. I never intended this. Have no regrets, Eivor. You have given me the great battle death I sought in life. You old fox. Te vén What's at the róka. point of riling me up? The All Father. He comes to welcome me to his home. The Na, choice menj Odin után. you make will be the right one. Aha, szóval nem jött Odin elérte, mert hogy nem csatában halt meg. És azért most meg kellett küzdenünk vele, hogy oda kerülhessen. Értem. Na, akkor menjünk. Igen, ebből viszont van 6. Oké. Na, de akkor most menjünk vissza, és akkor beszélünk Willivel. Jó néznek ki ezek a havastályok itt. Kifejezetten jól néz ki. Beláttam szegény paciba. Láttam a belsőségeket. Na, és akkor itt be lehet menni. Jó, nem, akkor először nem a... Na szóval először akkor nem a Williset nézzük meg, hanem ezt a másikat. Ez közelebb van. Akkor először ez lesz. És majd csak utána lesz a Willis. Festive. Too festive and too soon. Fires, fights, and every man soaked in mead. Ugh, this has gone too far. Hemthorpe could burn before the pyre's lit. Gods, have I failed my dear Jarl?
Peace, Trickley. I'll do what I... Survey the area soon. Ott van valahol lent. Na jó, ennyire nem akartam leugrani. Valahol itt kell lennie. Ott van. You mean Hemminger's famous fighting roosters? Dragons with mighty claws, save me from their wrath. Na, ezek meg annak örültek ott fönn, hogy ezért megtámadták a kakasok. When you sober up, steer clear of... Igen, Do you see, Sunan? ott a következő. Ups, nem tudok kimenni, akkor itt. Na itt is át. Be my eyes, Sunan. Azért mondom, én valahol itt láttam. That's new leather. Fire! Save my wood, it burns! Na, If this is your Voda, I managed to save it from the licking flames. You dared Surtur's heat, yes! A most potent drink, distilled from grain by the... na, következő. A bit of... Az ott A bit fent. of drink in the belly never hurt. Nem, nincsen túl sok ezekből. They are going to kill him! I told him not to do it! Now he's locked up in the... Come out, you dung-eating rat! Na. Ezt valaki visszafoltozta. The people are quite upset. Leave me be! I did nothing. You should walk out of here on your... Yes, yes, I'll walk, I'll walk. Don't hurt me, please. There's a key there. Oh my god! Aha. You've got the key! Use it! Na, nektek mi a problémátok itt most vele? You'll pay for your wrongs, desecrator! Enough. Let him speak to... I loved Hemminger. I swear. I own... So you drench his... Is it your Christian hope? Of course. I... Never inflict your Christian mysteries on a dead Norse. But I only... These are your neighbors. Respect them, and you will draw breath long into old age. Oh no! Ajjaj. There you are, baptized. Sonoda seems to have been Lehet, hogy nem kellett hagyni, hogy őt elverjék, na mindegy. So let him know. Gyere, kelj fel. Na, ez is megvan. I have calmed the guests as much as they... They mourn. It is to... And how do you feel, old friend? I mourn more deeply than most. Hemminger would be proud of what you have accomplished here. All you have done for him. I hope so. This ache will pass, Trikvi. Yes. Na, akkor ez is megvan, és akkor maradt még egy. Ez. Viszont ezek már nem kellenek. Na, és akkor menjünk oda. Elméletileg a Will is maradt még.
Na itt felmászunk, ott valahol ki. Aztán kész. This is an excellent shield. Gunnar's craft never disappoints. Megértünk. Megbeszéljük Willivel is a dolgokat. And here, from the Raven clan. An impressive shield. It is good, but it needs a touch of grandeur, something personal for your father. A sigil, I think. A mark to adorn the front. We need an artisan. Is there one in the village? I know a man. A master craftsman in exile. He lives in a cave northeast of Hemsthorpe. Isbjorn, your father's spear. Did he not wield it at Ulkethorpe? He lost it some winters back on a bear hunt. He hit the beast hard. And after all these winters, you hope to find it again and present it to the pyre. Fret not, friend. I have a nose for these things. Aha. Na. Nem tudom, hogy jó irányba megyünk-e. De jó irányba Cast megyünk, about ott this van. land, my friend. Ott a barlang, ami nekünk kell. Oké, a barlang megvan. This must be the cave Villy mentioned. Who would live here? Na, menj be. Az ott mi lehetlen? Aha, ez egy láda. Oké. A láda megvan. Igen, ez is megvan. Azt akkor tovább. Igen, gondolom The exile erre. must value his solitude living in a hole such as this. Igen. Gondolom erre. Oké. Itt fel. Odin's beard. Na, és ez itt mi? Ez egy levél. You're a difficult man to find. Hemming a Jarl is dead. I was Okay, told Chora. you're a master craftsman. I seek an etching on the shield to celebrate the life and death of Hemming Jarl. The stones. Hemminger Jarl possessed a steady hand and steady heart. Do you possess the... Na. Ups, ez így nem igazi felborul.
Na. Na. Akkor még egyszer. Az először, az másodszor. Na. Your heart is not yet steady. How could it be at such a time? Hemminger Jarl's heart. Who are you? Ki vagy A te? friend of Emminger's? Or a man exiled by his order? It does not matter who I was. I am nameless now. I am no one. You've not yet answered me. Will you help me with my etching? Hermit. Hermit a neve. How will you remember him? By his unrivaled prowess. Ah, Gungnir then. Odin's faultless spear. A symbol of power. Is this your choice? Yes, I will begin. Na mi lesz? How did you come to be here? Fate. I was given a death sentence. Unfair Hemminger Jarl desired for me to live. My sight and exile. Thank you for this. His son will take his... That is for Vili to decide. Lily has no say. Fate has already decided. The Alding is tomorrow, and a Jarl must be chosen. I should speak with Sunniva about this. Na, és itt merre tovább? Szóval erre. Oké. Ha ezt tudtam volna, hogy itt van egy ilyen rövidebb út, jöttem volna erre is. Na, itt felfutunk a dombon. Hogy el van dugva? Alig látszik. Jó, mire ideér, addigra majdnem, hogy leérek. Na, és akkor Sunnivával kell beszélni, aki ott van valahol fönt. Miért most jó nagy baromság volt ide bejönnöm? Mert itt most ki kell mennem. Föl kell mennem megint ezen a dombon. Itt. Ez persze ugye nem oda visz, úgyhogy meg kell hegyet mászni. Sajnos. Hogy nem kell ennyit? Ennyit akkor mégse kell. Ja nem, mert ott van lenn. Csak rossz helyen jöttem föl. Hát akkor mindegy. Ez megint fájni fog. Igen, ezt tudtam.
Azt tudtam, hogy ez fájni fog. De? Volt itt raspberry. És megjöttünk. De nagyon örül mindenki. Aha, és felhoztak egy hajót. Did you consult the Volva? Az jó lehetett ezt a hajót felhozni idáig. And were your questions answered? Some questions were answered, others I must answer. Do you think there is a place for Vili in our settlement? He expressed a desire to live and work with us. Will he not be Jarl of this shadow? That remains to be seen. Some are more eager to see Tryggvi. Eivor, Tryggvi has no intention to lead. He feels duty-bound to follow his master into death. How else can I honor my Jarl, old as I am? This is no country for me. The future is yours, Vili. The flames of this pyre will burn for my father. You must live. I forbid you to follow him into death. I will not let you sacrifice yourself. Do you forbid me as a friend, Vili? Or as our new Jarl? As a man who would see you come to your senses. Vili, Tryggvi. Each man wears one of Hemminger's boots, with both men unwilling to cease the... Does the world need such useless dithering men? Why not stake a claim yourself? Take this Shire of your own. It is not my place. Your place is anywhere you lay your Most head. Odin arra akar rábeszélni, hogy mi legyünk helyettük, mert hogy ők haszontalanok. Do not limit yourself. Nottinghamshire deserves a leader to admire. A man the people most love Vili, and he loves them. But he lacks the will to be leader. He could learn, but does he wish to? And Tryggvi, sturdy and wise, and loyal to the legacy Hemminger Jarl left behind. Almost to a fault. But he is old, and his thrill for living has fled him. You cannot! I will not allow it! I am not asking for your permission. Only your... Gods, Eivor, put a stop to this fool's death wish. This is no small decision, Tryggvi, and not without great cost. The Shire... But I have nobody left. My life's purpose lies dead upon that. That is not so. When people look to my father for guidance, who did they see him turn to for counsel? Hemminger Jarl was my rock. Yes, I gave him counsel. If Hemminger were here, would he not urge you to wield this wisdom for the betterment of all? And was your vow to serve Hemminger Jarl unto death, or to serve his legacy and... I will stay. You have wisdom, Eivor. Na gondolom most fog következni a hamvasztás. Eivor, pigs were spotted moments ago, lurking in the thicket. Vili gave chase. Arstick, you should have roused me first. Show me where he went. Let us wait. I can take them on myself. Tell me where. They're not far. I'll show you. His rage has consumed him, Eivor. All this anger, this sadness, it has truly taken form. Arstick was never one to temper his emotions. This was bound to happen. I should have been more vigilant. Do not blame yourself, Drengur. He Drenger. always had me to watch his back. Drenger. As children. And again now. If this rampage is what he needs to rid himself of the sick that binds him, I will at least make sure he does not hurt himself. Thank Odin he has the mighty Wolf-Kissed as his shadow. There are things we do for family, Sunniva. No questions asked. For you, I would have done the same. For any of Raven clan. We know, Drengur. That is why we are sworn Ups, to you. itt valaki meghalt. Here, Eivor. This was for Vili. Na. Vili egy kicsit bekattant. Charge after the enemy ahead. I will head back to Hemthorpe and make sure our ravens stand vigilant.
Szavasz, Kegyó! Hát azt hittem ennél azért nagyobb érték lesz benne. Na mindegy. Ne csinálsz. Ha eltalálnám a csávot, még jó is lenne. Hogy rohadjál meg. Vissza a feladónak. Mi a bajod? Te neki a baj, jó? Stop, Villy. They're gone. It's done. I've seen roosters fight with horse spirit. Oddly enough, so have I. That sound. Is it thunder? Footsteps. We need to fall back. Follow me. Quickly. Követlek, csak siessünk. Meghalt, mehetünk. Oké, még egy megvan. Most mit csinálsz? Most nem jössz, vagy mi van? Ups, itt volt egy levél. Ez a támadási terv volt, amit elolvastunk. Vagyis, hogy hát csak megnéztem. Olvasás nagyon nem történt. Oké, egy pipa.
Hey, de figyelj, kutyi! Ha jó lenne befejezned, jó? Thrilling, was it not? Just like when we were children, getting into trouble and getting away. Save your honey words for when we get out of here alive, arsenic. Na merre tovább? Itt keresztül mindenen. Ez mi volt? Mitől ment le félig a HP-m? My sword's thunderhammer. That quickened the blood. Wild and reckless, like our first battles together. Remember the isle? I do. Kjotve the Cruel trained his berserkers there. Great lumbering fools foaming at the mouth. We taunted, And the drunk one, remember? Naked as the... then fell to humping us. I did wonder what trouble you had been up to. But I smiled at hearing your name, and I wondered if you had taken after your father. If you were now... Well, you have your answer. I'd sooner take after a troll and... That I will not do. When my father was named Jarl, he had no one to help him. But I am not my father. Do you think Slipnir would be content bound to a stable? No matter how... Hey! What is Azt nem that? kapott egy pofont. You have friends, Willy. What about Tryggvi? And me? And your clan? Of course. You can't roam forever. You are surrounded by those, and that will not change. Unless you push it all away. Troll-faced arse. A chicken draugr. Is such a thing possible? For that does not seem... Voda too. A water infused with fire. I do not lie. Your father's death aside, Billy. This has been... good. Do you ever wonder what might have happened if we had not been separated by the North Sea? What adventures we would have had. The raids, the battles, the glory. Igen. I have, fondly. And often enough that it sometimes seemed you never left. I want you, Eivor. Your warmth. Like this. I cannot say how I will feel tomorrow, Eivor. Ajjaj. Shut up, Billy. Ez megint 18-as lesz. Azt hiszem mindenki tudja, hogy mi történt most. Billy, you know that this was momentary heat. Just a flickering flame. Pillanat. Let our passions set sail, just this once. I should get back. Rest. The funeral will still be there when you wake up fully. Billy, gone already. To prepare for the funeral, I imagine.
So many Danes, so many Norse. This will be the send-off Heminger deserves. All the funeral preparations are in order. Eivor, my father sets forth on his final voyage. May the winds favor him. The nobles have offered up their funeral gifts. All but you. Present what you have, and the celebration may begin. I have it Na. here. Kezdjük meg a temetést. Vagy minek hívjam. A shield bearing the rune of Gugnir, exalted spear of Odin. May it guide this great man's aim. Eternal be your war strength, Heminger. Drenched in battle dew, may you fight until the sky wall swallows the sun. Stand at my side. Speak from your heart, Heminger, son. Today we mourn the passing of Heminger Jarl of Nottinghamshire. Our father. He was a towering force. A strength to fear and admire. Now gone. I see him in each of you. His love for battle, but also peace. For wisdom, sorrow, and joy. His generosity and his love of drink. Gods, did he love drink? We are these things. Elég furán adja elő ezt a beszédet. We shall be to our children. Give him a fine farewell. Na, azt hiszem megtörtént a hamvasztás. Sunniva, ride to Hemthorpe and prepare the longhouse for the Althing. The next Jarl will soon... Mi ez a nagy pánik itt? Na. Nekünk vissza kell menni a Longhouse-hoz, mert ugyanis oda küldte el Sunnivát, hogy reparálja ki. De... Ez az, gyere! Még egy. Most mit vágtál el amúgy már? Na, most legalább jó az animáció hozzá. Na végre. Igen, hol menjek be? Itt föl tudok mászni. Igen, és akkor nekem a Longhouse-ba kell menni. Ami itt nincs messze tőlem. De miért? Miért mászol oda föl? Mondd meg nekem. Have they given their Jarl a fine farewell? Itt vagyok. They have. None drank so well and so deeply as Clement. The declaration of succession must happen soon, before we are too drunk and exhausted to remember our... While Mani rides through the sky, there is more celebrating. Have
they given their jarl a fine farewell? Jó, nem ezt kellett volna mondanom, de elhamarkodtam. Döntésem. The declaration. I agree. Na, Eivor, mondjad, Willy. You look uneasy. burdened by grief and paralyzed by a sword. You stand side by side, Vili. One of you must step forward. My father placed us side by side because he trusted. Drunk as you are, I see before me a man full of passion, vigor, and a love for his people. I see a Jarl. Your burden will get easier to bear. Take your father's seat and make it your own. I will. Good. Now let them know. Na, akkor Willit választottuk meg Jarlnak. People of Hemthorpe, of Ulkethorpe, of Snotting. Hemminger was a hero, not for who he was, but for the people he... With Tryggvi by my side, with all of you, we will have glory. You have already learned that people prefer shorter speeches. Willi Take Jarl. time to wear that title with comfort. My father never swore a formal oath with your clan. There was no need. For you are... Let it be known, the Hemmingers and Clan Raven are true sworn friends. Aye. Well, Be fair. Be just. I'm sure I will. Oké. Na, akkor ezzel is meg vagyunk, úgyhogy vissza kell mennünk a Randvihoz. Na, és akkor... Ugye rájuk még nem találtunk. Még hiányzik 3. Igen, még hiányzik 3. Sajnos. Jó, de elméletileg itt fönt akkor már meg vagyunk mindennel. Már csak ez a lenti van vissza. És nekünk most azt hiszem, hogy Winchesterbe kell mennünk. Winchesterbe. Az lesz a következő, ha jól tudom. És utána már csak az utolsó helyszín van vissza. A térkép szerint. De majd mindjárt megnézzük Randvinál. Ott a térképen. Az a biztos. Úgyhogy most elmegyünk, és akkor beszélünk Randvival. Hogy mondja meg, hogy mi legyen a következő lépés. Na de mi tart már ilyen sokáig? Ez mi lehet ott az oldalán, az ott egy koponya? Szerintem az egy koponya. Na, menjünk, és akkor... Sőt, nem megyünk még sehova. Az a baj, hogy szerintem csak egyet találtunk. Egy ilyen ércünk lesz. Igen, csak egy van sajnos, úgyhogy... úgyhogy... Úgyhogy csak ilyet tudunk növelni. Sajnos.
May the sing of your És akkor az inventoryba. Itt kérem szépen. Tudunk még rúnát hozzáadni. Mi legyen? Ez. Jó lesz. És akkor ezt is tudunk upgrade-elni, meg ezt is. Meg ezt is. És ennyi. Ebbe pedig mondom, rúnák vannak, meg jó sok ilyen cucc. Ilyen mindenféle. Jó, mindegy, ezt nem néztük meg, de majd egyszer visszatérünk oda. Return to the settlement. Na, beszéljünk Randvival. Az az első. Hey, my boy. Hey, my boy. Pleasure. I bring fair tidings, Ranvi. Hemminger Jarl, sad news. But I saw my old friend Willi on my visit. He's their Jarl now, and he's... Na, akkor ez a terület is megvan. Aztán, akkor nézzük a térképet. I want to see the... Azt jelenti, hogy nem tudunk semmit csinálni. Winchesterben miért nem tudunk menni? I have changed my mind. I should go. Na most innen miért nem tudok leugrani? Na végre. Szevasz. Basim, We talk from time to have you noticed any change in him? Any loss? He appears to me Thoughtful. That seems an understatement. we live in a secret. Indeed. Na nézzük, mi van itt bent. Milyen levelünk van? I should talk to Hytha. Ó, Winchesterbe kell menni. Elolvastuk Willi levelét is. Birstan levelét is elolvassuk. Oké. Ó. Milyen jó kis lámpánk van. Na, viszont akkor az ott ki. Jó. Már megint veszekednek, nem hiszem el. Oké, húzzunk ezen egyet följebb. Még egyet. Itt van még ez is. Jó, ez van, nincs elég cuccunk. Igen, vele is tudunk beszélni, de nem tudom, hogy mit. Jorvik is now free of... Brilliant as ever, my friend. Thank you for all you have done. Ah, here is something for you.
An odd letter. A poor fellow soldier. That's right. Not by sight, but this soldier has intimate knowledge of the order. He's the... The letter says you must travel to Winchester, visit God's house, and look for a man in white. When pride cometh... All right. I'll speak with Ranvi. Get a full... Do you need something? I have... Then go in peace. Na, akkor most tudunk beszélni Randvival, hogy menjünk Winchesterbe. Na. Hol vagy? Randvi. Itt van Randvi. I want to see... Igen, már látom, hogy itt van. Winchester. Hytham received a... Your hidden ally. Very interesting. More... Yes. As a West Saxon stronghold, Winchester will be our... If you go, do... Na, menjünk Winchesterbe. I'll make my way to it and then recite... A passage from their holy book, I believe. Interesting. Go with care. Ó, értem én, hogy... Ó, nem lök bele. Mindjárt szigorúd, aztán itt fog nekem megint hepajozni. És nála vajon milyen küldetések lehetnek? Petra, good day. Go ahead. For the past few evenings, I've unchecked they will ravage the wild. You feel we should drive them? I would eliminate them entirely. With I do not have... Jó, majd később megyünk. Na. Bele tudunk még beszélgetni. Got something new for you. May I see your stop? Ez mi? Aha, van. Vannak olyan állatok. I have something. I'd pay well for this. Excellent. De le tudunk adni ilyen cuccokat, mindent, amíg I'm van. looking for this. This will help us. És akkor nem is kell eladnunk. Bringing me this would be helpful. I knew I could count on you. I could really use this. Jó. Na, szóval akkor minden állatot, amit megölünk, annak van itt valami cucca. We always have need for this. Jó. Nothing else? I'll see you... Oké. Until next time. Na, akkor igazából megéri valamilyen szinten megölni az állatokat. Kapjunk belőle cuccot. Na, de nekünk ide kell mennünk. Ami azt jelenti, hogy... Az ott mi is volt? Nem tudom. Honnan lenne legegyszerűbb? Talán innen. Az a baj, hogy ez jóval magasabb, mint a mi szintünk. Úgyhogy... remélem nem találkozunk senki olyannal közbe, akivel nem kéne. De mindegy, talán meg tudjuk oldani. Nem biztos, de remélem. Odaérhetnénk már. Na, most mit adna végre?
Azt nézzük meg, folyó nem megy oda, az biztos. Vagy de. Akkor menjünk a folyón. Ez talán gyorsabb. Kevesebb probléma lesz. Talán van neki kikötője. Ha van kikötője, akkor el tudunk menni odáig. Itt van mindjárt fönn egy vár. Mi annyira nem tetszik. Na és akkor nekünk ide kell lemenni. Sőt, oda be is tudunk menni talán. Igen, és viszont itt van valahol nekünk egy emberünk is. Egy orderünk. És az délre van a Stonehenge-től. Jó, nem tudom hol a Stonehenge még. Na, inkább sztorit mondjál, ne énekelj. Ó, basszus. We feed the raven this day. Na végre. Szerintem nem találom el a kezét. Ah, jogi van. Ó, basszus, ez nagyon ütött. Találnám már el a lábát. Oké, ő neki is megvan. Ő is megvan. Király. Na. Oké, ezt kizsákmányoltuk, és akkor az. No, az nem kell nekünk. És akkor ott van lent még egy ember. Mivel még nagyon harcolnak a többiek. Oké. Viszont valahogy be kéne menni azért. Azért az egy ládikóért, csak nem tudom, hogy hogyan egyelőre. Ha itt. Meg is van. Na, menjünk tovább. Haladjunk tovább a folyón. Na, ezt megoldottuk. Hol lehet a Stonehenge? Hol lehet? Ott a Stonehenge. Stonehenge-től
van délre. Valahol, akkor az itt lesz az a farm valahol. És ugye azon kívül van még egy, mert neki 3 ilyen tekercse van. És ez csak a második lesz. Sztorizzatok nekem. I know a crazed man about my age called Rocker. We had taken to calling Rocker the Rogue. Rocker. Van egy hajó. 20 years he collected axes of all make and size. He had never seen a day of battle, but he Itt is swore van egy tábor. that he would. In his 31st year, after drinking too much ale, Itt van egy tábor, ott van egy kikötő. Ez az. Na, egy kikötőt legalább találtunk. És akkor kövessük a folyót. in his 31st year, after drinking too much ale, Rocker seduced another man's wife. That man called a holmgang against the Ez is olyan, mint hogy egy kikötő lett volna, de inkább csak egy ilyen horgász stég volt. Hoppá, nem ezt akartam. Na de mindegy. Szóval ugye a Winchester az 250-es. A külterülete meg 330-as, úgyhogy elég sok szintet kell lépnem ahhoz, hogy ezt utolérjük. Ha csak nem lesz közben valami kitérő máshova. De igazából a többivel kész vagyunk, úgyhogy nem tudom, hogy hova kéne mennünk még ezen kívül. Na, közben lesz egy raid valahol út közben. Itt van még egy. Még egy camp. I should be cautious around here. Na most ez se érdekel annyira. Érjünk egyszer le. Az a lényeg, hogy érjünk egyszer le oda, hogy legyen gyors utazási lehetőségünk. Most nem féltem a történetre. Jó, olyan nagyon mulatságos. Aha, gondolom az a monostor lesz a raidnek a helyszíne, ami itt van előttünk. Meg itt van még egy, megint egy tábor. Itt semmi érdekes. Itt egy kikötő. Az mondjuk jó, mert itt ott a Stonehenge. Az mondjuk jó, hogy itt van egy kikötő, mert ez legalább közel van a következő raid helyszínünkhöz. Amit még egyelőre nem csinálok meg, mert ez még egy kicsit erősnek bizonyul. Szerintem. Itt van 4 darab is. Ebből a hordóból. Itt is lesz egy kikötő. Szerintem. Vagy nem lesz? Itt ezen a kis folyón fel tudunk menni? Odáig. Jó, nem. Oké. Akkor ennyi. Akkor itt kiszállok. Mindent közfiúk. Majd még jövök. Na, akkor vágtassunk be. Hey. Az a baj, hogy ez nem tudom, hogy mennyire lesz ellenséges terület. Vagy mondjuk mindenki ki akar nyírni, vagy csak pár ember. Azért nem mindegy. De ahogy látom, igen, mindenki ki akar nyírni.
És mondjuk nem a Garrisonba kellett volna bejönnöm. És lehet, hogy akkor nem lenne ilyen... Seat of King Alfred's power, where hawkshit stains my boots. Nem a Garrisonba kellett volna bejönni, és akkor nem lenne ilyen problémám. Tik buksi. Na és akkor... Ajjaj. Miért akar mindenki engem bántani? Miért? Na, menjünk ide föl. Föl. I will find the man in white in their god's house. This must be the house of their timid god. They built him a rich dwelling. Ez az. És még sikerült rosszra is fölmásztam. Have a look, Sunan. Ez nagyon jó sikerült. Jó, mindegy, ezt nem tudom belőni, mert amúgy sem tudok bemenni rajta, tehát teljesen mindegy. Viszont itt ezt valahogy el lehet lopni. És meg is van. Ez a régi monostornak a kulcsa. A második. Na menj már föl! Itt lesz valahol alattunk. Itt meg kell keresnünk. És beszélnünk kell vele. Azért megnézném, hogy ez a kereszt mennyire tartotta volna meg azt, hogy mi így fölmásszunk. Aha, itt van valahol alattunk. Basszus. Hát én itten bemegyek. De oda menjél már be. Nem, folytasd nyugodtan. Ne zavartasd magad. Semmi gond. Ja. Majdnem megkérdeztem, hogy és ide hogy lehet bemenni, de aztán rájöttem. Ez az első kulcs. Szevasz! A Dane treads the cobbles of God's house, in search of Christ's redemption, I hope. Your Christ can wait his turn. It's you I've come to see. Is that so? When pride cometh, then cometh shame. But with the lowly come... You know these words, and you know why I speak them. I do, but I am not yet satisfied that you are the... As Jesus said unto Thomas, I am the way, the truth, and the... Speak the deeds of Christ in order. Only then will you cometh unto my... If I must dance to your tune, tell me where to... In books one may find such wisdom. We had many in England, before the Danes burned our churches. Or perhaps a more pious soul in need of charity will reward... I have nothing for you now. He bathed in the river.
So a gentle wash brings them closer to their god. Igen, na ezt is megnézzük. He rose from the dead. A nice trick and not easily done. Igen. És akkor még itt van valami. Itt. Their god brings them light, just as Baldur does. Light as bright as the summer sun. Na oké. Minden megvan. Már mindent is tudok. Speak the deeds of Christ in order. On the mountain, his face shone like the sun. His transfiguration. God breathed on the water, and in His baptism. the women came with offerings, but they could not find him. His Thou art weighed in the balance. Perhaps you should try again. Speak it. Na. God breathed on His baptism. I am no Christian. Then return when you no longer. Na. Water, a light és a grow. Has his light brought illumination to your darkness? Speak his story. Először volt a river. God breathed on his baptism. Utána a on the mountain his sun. The women came with offerings, but they could not. His and Jesus said, I am the light of the world. Whoever follows are the riddles. That is not for me to decide, for I am not the one who summoned you. If you follow, I will lead you to him. Na, akkor sikerült. Na, hova megyünk? Ja, hogy itt egy lépcső van? Azt most én meg azt mondom, hogy valami izé van. All I get is silence. Who am I to meet? Valami ládák vannak, most ott akar felmenni. Yet men become wise by speaking with other men. They grow foolish when keeping to silence. Hush! Your prattling offends God's ears. We're here. Mindjárt. Ez nem itt van. Akkor bemegyek, jó? Azt hittem, hogy van itt valami láda még. Jó, beértünk. May Christ, whose terror scares away the foul thrones, make with me as was God's lesson instructive. Ez kicsoda? Do all the priests in Winchester have this same skill for drama? You risk your life, Alfred King. I have invited you here to speak on equal terms. Do the Dane laws of hospitality not apply in Wessex? You gifted my Jarl to that whelp from the Order of Ancients, the warrior Fulke. Fulke was an enemy of Wessex, but it seems someone has already removed her threat from my lands. If you did not hear it was me. Impressive. The Order of Ancients has surely been crippled by her loss. How much do you know of this order? Only this and little more. This letter, signed by one who calls himself a poor fellow soldier of Christ, warns of a plot against my life. The gallows, the quill, the Sikhs, free men eager to Na, kill szóval you. ez a három akkor itt lesz benn. The Bishop Aelfirth is dead. He was the Sikhs, so far as I can tell. And a humble servant of your God. Still, his death has strengthened Christian fellowship in Winchester. Akkor már csak kettő van igazából. Pray the deaths of his colleagues will do the same. I should let the order kill you. It would speed our conquest of... You may remove the organs of state. Then promise me a reward I can sing about. A healthy king's weight in... This morning, my reeve, Goodwin, was not... A man you trust? Goodwin was following the clues given in this letter when he disappeared. Where was he last seen?
At his house by the west gate. Eivor, compose yourself while you are my guest. My city is not a battlefield. Nem egy Not csatatér. yet, great king, but the day will come. Ja, most még nem, de majd. Majd az lesz. Na szóval, akkor azt jelenti, hogy nézzük az ordereket, ők megvannak. És azt mondják, hogy az egyik halott. Legalábbis ők azt állítják. I need to find this Reeve Goodwin. Na, nekem oda kell mennem. Goodwinnak a házához. I see you, little mice. Winchester mourns a good bishop and a strong, virile man. Goodwin gone, and guards sniffing around. So where would they have taken him? Oké, egy megvan. És akkor ő is megvan. Na, nézzük egyszer meg ezt. Someone disagrees with Alfred educating the people of Winchester. Papers thrown on the fire. Goodwin covering his tracks, or the guards destroying evidence. Oké, akkor. Ez megvolt. Broken bowls, food scattered. They took him by force. There must be a garrison in the city. A violent struggle with the guards. They must have taken him to Winchester's garrison. Na. Akkor keressük meg Godwint. Hol van Godwin? Persze van a Garrisonba, de jó. Na, viszont itt. Van lent egy láda valahol. Na, akkor megint elő. Igen, ebbe csak a rúna volt. Aha, na és oda hogy megyünk be? Nem biztos, hogy jó felé megyek, de majd kiderül. Na. Oké, itt majd ki tudunk menni.
Ó. Ez itt az asszaszinoknak a... Hát itt valaki meghalt. Na, találtam egy tört. Igazából az volt itt a legértékesebb cucc. Na, az hogy megyünk ki? Mászunk? Meggondolom. Ja, akkor kimászunk. Nézzük, milyen az a... Ráadásul egy legendári tört találtunk. Nem? Nem. Jó, ez marad. Nem variálunk. Így. Még kicsit craftoltunk is rajta. Bocs. Hello. Kell lennie itt valahol, ott a harang. Az kell nekem. Tehát azt a kulcsot is le kéne nyúlnunk. Valahogy. Jaj, szegény harang véletlenül leesett. Na. Oké, ez is megvan. Viszont ide valahogy be kéne mennünk. Ugye ez nyitva van? Must be blocked from the other side. Rohadjatok meg. Na. Mentorcipő. Aha. Na és akkor. Merre tovább? Az ott van valahol bent. Viszont nekem oda valahogy be kell jutnom. Olyan azért azt a kulcsot hoztam el az előbb. Itt is van valami.
Na mindegy, ezt a felét egyszer hagyjuk. Először próbáljunk meg oda bemenni. Ja, egy kulcsot elhoztunk, úgyhogy ennek kell lennie. Thick walls and thicker guards. A place to keep a valuable man. Oké, az meghalt. Van még egy. Jó, az is meghalt. Oké, ő is meghalt. És akkor... Hogy került ide mögé? Az nem voltál itt. Na jó, persze. Gyertek meg 15-en. Na szóval. Itt kellene most mindent kipakolnunk. Itt semmi. Szóval, hogy él. Goodwin. King Alfred sent me, pleading from his... I know Alfred well enough to spot a... that he was... If I had one guess, to find these heretics from the Order of Ancients and bury them so deep, even... So where do we start digging? My research should help us. If they haven't burned it already, it'll be some... I will find your research. Now go. Let's regroup beyond the wall. Itt sincs semmi. Jó, itt sincs semmi. És akkor... Nézzünk körbe. Van bent valami, hogy lehet oda bemenni. Aha, itt is van egy láda. Oké, láda megvan. Ez pipa. Akkor a túloldalról. Innen lehet bemenni. Na. Kell az abilities. Ez mi ez az abilities? Ez eddig meg volt. Nem? Ez új lett. Hát ez kell. 3-as helyére mondjuk. Oké, és itt vannak a dokumentumok, amik kellenek nekünk. Na és ő most hova ment vajon? Na nekünk arra kell visszamennünk. Akartam mondani, hogy itt azért még balhézunk egyet.
Csak hogy jó legyen. Na, és akkor benézzünk ide is. Na. Úgy. Ezt innen kihúzzuk. Oda. Így. Akkor ezt is kihúzzuk. De... Ja, hogy itt van? Oké. Na, és akkor ez is megvan. Te már ki vagy engedve, csak úgy mondom, te kint rohangálsz. Thank you, my friend. Ő fura nekem. Bless you. Too kind. Thank you. Ő fura nekem, mert az egyik csaj is így néz ki, akit majd el kell kapnunk. Takarodj haza! Te is. Oké, megvan. Na, menjünk és beszéljünk vele. I am grateful for your help. It's a brazen move to arrest Alfred's favored reeve. This so-called order are nothing but deviled shit peddlers. Shit peddlers who have wormed their way into every crevasse of your country. They're dangerous. I didn't catch your name, did I? Eivor of the Raven Clan. Scourge of Mercia, if that name... Well, Eivor, when our three heretics smoulder on a heap of ash, we'll down a cup of ale together and share our No. Alfred believes at least one is dead. Your Bishop Aelfirth was the Sikhs. Bugger. Half of Winchester is in mourning for that nut. Na, mit tud Quirrell? A disputation of tutelage. Pretty chatter with poisoned intent. The gallows? What do you know of him? Must be another reeve, I'm sure of it. Only we have the power to mete out justice, and this one would... The gallows had you arrested, so he must command... Reeve Selwyn? Of course. That hedge pig has brought down laws like a hammer on Winchester, executing sinners on spurious... Could it be another? He's the man. He's the only one who end his terror, Abe. Na, nézzük az ordereket. Egyről megvan, hogy ki az. Akkor keressük meg. Ő merre lehet? Most nem mentem rá, hogy izé. ...150 méterre van tőlünk. Itt lesz valahol.
marketem van. Mi ez a nagy hangzavar? Kit akarnak kivégezni? Good people of Winchester, open your eyes. See how Alfred's lofty ideals are weighed down in this mire of human effluence. These prisoners before you do not live by Alfred's laws. They live above them. They wallow in shit, only guided by the Hubert here, his wits addled by ale, spoke false of Bishop Aelfer, our pious servant of Winchester, who Aelfer was no man of God. He'll burn for his sin. When will your work be done, Selwyn? When all of Winchester... Winchester has passed judgment, Hubert. Ajjaj. Azt hiszem őt le fogják fejezni. Neki meg átnőtt a haja. Oh. There are rats in the grain store and Alfred has set the traps. You cannot steal. I will kill you first. No longer freedom in Winchester. Hát azt hiszem, ő eléggé meghalt. Túl sok civil töltem meg. Még esküszöm, nem akartam megölni a civilt, csak hát sajnos útba volt. Őt agyonverjük a karddal megint. Őt meg kivégezzük. Kész. Mondjuk a tőrét átszúrta a fején, úgyhogy nem tudom, hogy ezután még mit kell kivégezni. Perverter of justice. Who dares execute the king's noose? It is not in Alfred's name that you carry out your work. You are the Order's executioner. You peer through the veil, but you do not see clearly. Nem lát tisztán. Alfred's laws are a slave's fever dream. He offers shit-soaked beggars a seat at his table, where the meek devour. Who best to judge the fate of the... To protect your people, you must sheathe your hand in an iron glove. You grind your heels into the backs of freed men, not those who deserve it. The Order condemns all men to pain. For all men are but a shadow of the perfection we should know. You are only a man. Aztán elkapta az egyik. One dead branch on a fast-dying tree. Mi az? Az egyik kötél. És meghalt. I should meet with Goodwin, see what he has found on the quill. Oké, na, azt merre tovább? Oké, az egyik order meghalt.
Stretch your wings, Sunan. Na nézzük. Hozzá kaptunk egy új... Ő valami nő lesz. És ő meg olyan, mintha Alfred lenne a... Na menjünk, keressük meg. What is that boy doing all the way up there? Sunan, guide me. Ja, eltévedtem. Eltévedtem, mert ő itt van bent. Megjöttem. Így kell stílusosan beérkezni. Itt kiabálnak ezek itt bent. Itt van Alfred. Ez tök olyan, mint hogy Alfred lenne, ugye feketébe. Magister batter is a horse's dangles. And here is the axe I used to swat a fly. You have ventured from your burrow. And you have plunged my city into chaos. I had hoped you would use the lessons of your subtler god. We have no subtle god. If the gallows is truly dead, perhaps we can allow cautious... It may be I should take my Dane guild now. Leave you to the snakes that... Tudja, hogy ő lesz, az Alfred lesz. God said we all want better for our people, don't we, Ava? The quill remains. What do we know? The decay of learning has been gentle in Wessex. We enjoy the office of wise men, but we have neglected. The quill preys on this lap. Did you discover more from the writings? I did. The quill is calling the children of Winchester to arms. Now we know why so many children I can talk to some. Good. Find me at the alehouse when you're done. We Norse are the monsters of your Saxon mothers. I see you, child. Come. The bad Reeve, Selwyn. I saw you punish him in the square. He hurt many... Yes. He hurt my mother to death. Then took her good luck charm. Perhaps you found it? Such a sad story. Take this, perhaps. For me? Oh, Spry little mouse. Will you lead me to your quill? Heaven will swallow the smoke of Aelfred's pyre? No. Stop struggling and give back that apple. You there, little cut purse. Keep your beak out, Nosy! I'm starving! Na, akkor beszélgessünk velük. Godspeed! You set Winchester ablaze! Oh, God help me! I'd rather be shoveling dung in Mull than... Push. Na. Aid me. Be my eyes. Oké, ott kell kicsit körbenézni. You again? You should mind your own beeswax. Elwyn, is it? You wield fire like the... It was burning when I found it. Hot days like... Well? Mit néz akkor a szemekkel? Oi! Wigbert! Hand it over, Alwyn. We saw your little shadow take it.
What you looking at? I'm not sure. Azt hiszem meghaltál. Azt hiszem te is meghaltál. És tényleg? Na. És muszáj volt neked ebbe beleavatkoznod. Oké, na, beszélgessünk vele. That showed them. Trouble seems to follow. And I wriggle out of it like a slippery eel. Why are you following me? Információ kell. I'm looking for the quill. So I'm asking you, his little worker bees. Us? Working for the quill? Shows what you know. Is that so? I am innocent as a lamb. They were the quill's thugs and you killed them. Wouldn't want to be in your boots. It sounds like you owe me your life. This one's brave and strong. So you're not working for the We steal to stay alive, and But you know where I can find... they come up from the sewers like rat. Go on, give her what you taught. Good luck, Dane. Try not to... Na, akkor ő is megvan. Jammed. Need to get on the other side. Aha. Megvan. Megvan a bejárat. Na, menjünk, és akkor keressük meg őt is. És akkor még egy order meg lesz, és akkor már csak egy van vissza. Show me. Itt lesz valahol. I should watch out for a mousetrap. De jól fordultál. Oké, ő is megvan. Azt hiszem ebből bunyó lesz. De rusnyák voltak ezek a patkányok. Szőr se volt rajtuk. Now, Elwyn. You have the wit that you and I possess. Most... A broodmare who preys on innocent... How little you know. Defend your mistress! Elfa, may your roof shield me.
Van valami problémád? This one's ours! Na, így megvan. De jó vagy. Oké, még egy kör. Oké, még egy megvan. Akkor egy maradt még. Szevasz. Hát akkor te is meg vagy. Na, maradt még egy a háromból. Come, child. Whisper what you've learned, and Mother will give you a treat. Coward! Using children to spy and steal for your order. To educate them. Give me a child until he is 7. And what use are letters when a child can only write his name in pig shit? Or wisdom in a woman when she can... I taught little Alwyn so much more. Saved her from a life less worth. If I could save... But you can't. You have corrupt... My order is the only way forward. It can quench our thirst for knowledge. And what would you sacrifice for? An immeasurable gift. Not their innocent. A pity. Non requiescat. Oké, na még egy van. Goodwin said to meet him at an alehouse nearby. Igen, akkor nem itt kell kimenni. Nem tudom, honnan jöttem. Oké. Na, itt egyszer kint vagyok, akkor menjünk vissza Goodwinhoz. Merre lehet? Be my eyes, Susan. Ja, hogy így egyszerű megnézni. Aha, szóval ő... Hát ott túl, nagyon túl. Az a baj, hogy itt jelen pillanatban lovat nem érdemes hívni, mert ugye nagyon lassan tudunk haladni vele, mint hogyha átszaladnánk mindenen.
És akkor még egy van elméletileg. Oké, egy megvan. Oké, ez is megvan. Nem, a kulcsot nem vettük fel. Hogy lehet ide bemenni? Nem innen. Akkor innen. Értem, de oda akkor se jutottunk be. Na mindegy. Na itt van. Most lehet vele beszélni, vagy nem lehet vele? Nem hiszem el. Na, aludj, hogyha hozzád beszélek. Is this where Justice hides when she's tired? Hides? Splood, no. This is a wake, my friend. A celebration to ease the quill. You heard. Hilda's were not the only eyes in Winchester. My spies tell me stories of an avenging angel strike. I have been called Be thou hail, Eildorbana. That's... I said easy with my kinsbane. Old honey waves alive in my horn, and my eyes on the door. You're quite safe if the mead is fresh and the air is cool. Okay. I could use... I would love to devote myself to the study and practice of the law. There is a weariness in war. Impossible. Even in death, our battles will rage on. I must thank you before the ale dulls me. By cutting the order down to size, you have given England. It must be a sour apple to swallow. No. Are you sure the Sikhs... The bishop is dead, that's certain. And if the bishop was the Sikhs... I don't believe it. Too much... Well, you could pay your... If he rots, I will... Watch your step, Eivor. He'll be... Whether you find or make a corpse, meet me at the Witten with your report. Na. Menjünk tovább. Illetve... Skill pointok. A skill pointok azok kellenek. Van fönt egy ilyen nagy dög. Mi lenne akkor, hogyha én ezeket így kiengedném? Szerintem sok mindenki nem örülne neki, de addig is lefoglalja a katonákat. Foxy, köszönöm a követést. Na, hol lehet?
brother Aelf. Do you not see? I am in prayer. May we speak of your brother's death? Have you no shame? Leave me. I will leave you in... Lord grant my brother Aelfir. Did you know eternal Bishop bliss, Aelfirth? Ben, where joy endures can for you all still those smell the beloved of burned God. flesh? It's rife across the whole graveyard. Only his face was burned. That seems like a strange accident. And this corpse's build is slight, frail. Goodwin said Aelfirth was a brute. Akkor beszélgessünk az emberekkel. A stranger comes to Wember. You do not mourn like they do. Wember is always here, helping the sleeping. The sleeping? Wember helps the monks. Dig, dig, dig. You dig the graves. Did you Have you seen Layoff? My poor friend. Hol van a barátod? What happened to him? Sleeping. Sleeping like my dog when I hugged him too hard. Someone hurt Layoff? Yes, yes. And while he slept, they stole his face. Not just stolen, but burned. Threadbare clothes. Did they belong to Wimber's friend? This funeral is a shadow play. The Order killed an innocent, burned his face so no one Na could beszéljünk tell, Bishop and interred him. testvérével. What now? A pretty show you have laid on here, but I know the truth. You would dare speak to me? When my poor brother Aelfirth lies cold in his shroud. Your brother is the Sikhs, and no more dead than I am. Heresy. My brother was the Bishop of Winchester. When Goodwin got too close to the truth about your brother's place in the Order, you buried him. Or rather, you buried another in his place. The poor gravedigger's friend. Burning his face so no one would know. How did you... No, I... Your brother is not in that crypt. I will not tell you any more. Guards! All right, have your way. They won't do you any good. Egy megvan. Még egy megvan. Na beszéljünk megint vele. Na most mi van már? Na végre. Enough of this, cat and mouse. Where is your brother, the one they call the Sikhs? He is a ghost now. But he will make himself flesh once more of the Witten. And Alfred will be king no more. He means to kill Alfred? Regicide? No. The king will step aside and... You are a Na keressük akkor meg. Tudtam, hogy ott lesz benne. Na, mielőtt vele itt gondunk lenne. The Sikhs must be hiding in the crowd, biding his time to strike at Alfred. Not priest, clerk, or abbot can turn the letter of their sermons from Latin to English. And how can we understand God's words if they are not spoken in our tongue? Aelfirth is dead, and we mourn him. But the foul deeds of the unrighteous are sown among our holy deeds like cockles and tear in a
field of wheat. Education, wisdom, enlightened thought. This Ő volt az? Megtaláltam volna elsőre. Úgy néz ki. How sweet is the shepherd's pipe when he calls his lambs to slaughter. I was born to Christians in the northern wilds. My mother would cradle me beneath the stars and whisper, dove-like, God watches over you. Then your people came, and no stars threw down their God watched all. And I hate. It may be Alfred's god was testing you. A trial. Alfred's God is weak, yet he would chain us all. My order wishes to break these. He takes on the role. A wolf is but a One more gift for you, Dane. A dead Mi ez a truth, kulcsot? if you can find it. With my death, the order will not die. It will only transform into something far worse for all of us. Hagyott itt nekünk valami kulcsot. Elfred will not cheat Loki's dread daughter twice. I owe you my life. An irony not lost on me. My king, we'll go by back streets to the old minster. Eivor may find. Elfus, my love! No! Curse you, Dane! My brother served God. He wrapped himself in a death cloak to murder your king. Shouldn't you rejoice at the death of a king? We both have more questions. Where is its home? You treated me with kindness, but take this key to... Na, viszont... Van valami kulcs. Igen, most már tudjuk a... Ó, akkor őt meg se kell keresni. És ő hol van? Ó. Ő Canterbury-be van. Na jó. Nézzük meg ezt a templomot, aztán utána elmegyünk és megkeressük azt az utolsót. És akkor megtudjuk, hogy ki áll minden mögött. Aha. Go, my eyes. És azt nem tudom, hogy lenne egyszerűbb, hát mennék a falon. Nem, ott föl tudok. De miért ugrasz bele? Könyörgöm. Na itt felmegyünk. Aha, és nekünk oda kell menni. Ide. If Aelfir's sister spoke true, I will find answers in the ruins. Na, oda van nekünk kulcsunk? Van ám. This must be it. The door to Aelfir's secrets.
Van ám kulcsunk, mert ugye ezt hoztuk el tőle akkor. I will send this to Hytham. He may make some sense of it. De nem tudunk bemenni. De ide igen. De akkor oda is be tudunk valahogy menni. Vagy... ilyen nem is kellett. Everything they did was to undermine Alfred. She lied to me. There is nothing here of the order. I should see Alfred for my reward. Oké. Na menjünk ki innen. Lehet, hogy eltévedt. Nem mégse. Azt hiszem, hogy eltévedtem. Na. Akkor menjünk vissza King Alfredhoz. Vele kell most beszélnünk. Akkor itt bemegyünk. És valahol itt lesz. Aztán elmegyünk, és megkeressük azt az 5. célpontot. Hát te ki vagy? Come forth, Eivor. Here is far enough. When wrongdoers came to devour my flesh, Have the laws of hospitality been thrown out, Alfred? I did exactly as we... that you did. But do not mistake necessity for friendship. You are a man of your word, a man of God. Indeed. By his example, I live my life. Goodwin? Here is the only silver fit for one of your dragon boats. A reminder of Christ's sacrifice and our charity. This too I offer you. Live here among us in peace as a Christian, or die a pagan in a... And if I choose... He offers you hope, Eivor. A life of purpose, above and beyond. Your reign will end, King of the West Saxons. Raven wings will beat until your throne You were wrong, Goodwin. Didn't you? You had your chance, damn you! I did not want it. Damn you, Alfred. De jó. Eltaláltam volna a lábát, jó is lett volna. Na, azt hiszem ideje elhagyni a helyszínt. I will return to Hytham and Randvi. They will want to know what happened here. Oké. Na, azt mondja, hogy ideje visszamenni Randvihoz, de akkor mi nem Randvihoz megyünk először, hanem mi ide megyünk először. Ja, hogy innen nem tudok gyors utazni, mert hogy ki kell mennem.
Jó, akkor hagyjuk el a várost. Na, innen már csak lehet. Aha, innen már lehet. Jó, akkor oda megyünk gyors utazással, és megkeressük azt a nénit. És kiiktatjuk. És akkor megtudjuk, hogy ki áll ez az egész mögött. De van egy olyan érzésem, hogy Alfred lesz. Szerintem legalábbis. Na, megérkeztünk. Következő célpont az ő. Na, keressük meg. Itt lesz nem messze tőlünk. Bocs, öreg. Nem tettem mást. Na, menjünk oda át. Szerintem ez így pont jó volt. De ne vedd föl, könyörgöm. Miért? Na, ezzel megvan az utolsó is. És akkor már csak a főnök van vissza. The Archbishop never suspected my heresy. I kept secrets as I gathered believers. I appeared so pious, my eyes, but I've never felt as much love for his God. Not like I do the old gods. The true gods. Your life was a lie, you mean? When I told the Archbishop my true belief, he was horrified. That silence comes for you now. Na, nézzük, ki lesz az utolsó. Basszus, most nem mutatja. Francba. Jó, de mindenkiről megtudtunk mindent. És ő az utolsó láncszem, aki hiányzik. Illetve még ő is hiányzik, de ő szerintem majd útközben úgyis arra fogunk járni, mert most vissza kell mennünk Randvihoz, és ugye ez az egyetlen egy, amit még nem csináltunk meg eddig. Úgyhogy szerintem az lesz az utolsó. De mindegy, elmegyünk vissza Randvihoz. Megbeszéljük vele a folytatást, a továbbiakat.
Illetve Hightommel kell beszélnünk még. Megvan mindenki. Ja. Na, most mi a helyzet? Na, igazán odaérhetnénk már. I should talk to Hytham. Igen, Hightommel kell beszélnünk. Először is. És utána meg Randvival. Ups. Hol vagy? Itt vagy. I cleared Winchester of the Order. Yet to do so meant working with King Alfred. Your poor fellow soldier led you to the King of Wessex? How very strange. Adjunk neki medálokat. Another one. As a token of my deep gratitude, I want you to... Thank you. I have to go. Then go in peace. Oké. Na, és akkor menjünk Randvihoz. Sigurd itt ül kint egyedül, búslakodva. Nézzük meg, van-e levelünk? Jó, nincs semmi új. Oh, look at you, Dewey. Na, és akkor itt van Randvi. The Order in Winchester has been wiped out. My contact was none other than King Alfred himself. The Order wanted him dead. So he... Alfred? The line between friend and enemy. Na, akkor ez is megvan. És akkor Winchester kész van. Mi maradhatott? Eivor. Aha. Has something happened? Speak to him yourself. Jó, szóval Sigurd akar velünk beszélni. Eivor, the time has come. Our time. Our time for what? My final glory awaits. Your final Most miről glory. beszél? I fear to ask what that means. Do I not speak plainly? My time in Midgard is done. I wish now to see the hall of my ancestors. If you wish to die, it will not be by... I do not speak of death, Eivor. I speak of life. Life and glory. I know I've been in a fog these last few weeks. I know I speak words you don't fully understand. But I only ask you trust me once more. On my final voyage back to Norway, to wish my father farewell and achieve my destiny. Back to Norway. I need to discuss this with If you must. I will await your answer down by the docks. Ó, szóval vissza akar menni. Aha. I want to see the Alliance. Jó, hát máshol nem tudunk menni. Ha ezek kész vannak, akkor vissza akar menni. Ja, vissza akar menni. It may be time to return to Norway. Norvégiába. Sigurd is eager. I have heard ill news about Styrbjorn in the past year. Jó, akkor ez lesz a következő. We'll leave now and return as soon as we're able.
Good. Jó. Na, viszont mára egyelőre ennyi fért bele, innen fogjuk folytatni következő alkalommal. De jók legyetek, sziasztok!